بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай тахана болуш болу боцца хьехам а мотт ларбарах лаьцна, вовшийн неӀалт кхайкхор лардаларх лаьцна хир ду. Хьалхарниг вайна ала лаьаш дерг а, АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب أو عتيد». Ахь цхьа къамел дийр ма дац боху, Ракъиб, Ӏатид олуш долу шина малико дӀаяздеш бен. Хьан дика къамел, хьан вон къамел, хьан неӀалт, хьан хаза къамел, хьан доӀанаш дерг дӀаяздеш ду хьуна. Тахана ахь дуьненахь цунах жоп ца даларх а, къематдийнахь а хьан тептар тӀехь карор ду хьуна. Дукха дахарш, ларде шайн маттанаш, ларде. Оьзда хила, хаза хила. Унах цӀена хила, оьзда хила. ШолгӀаниг а вай доцца билгалдоккхур ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «إن الله يدافع عن الذين آمنوا». Баккъалла АллахӀ субхьанаху ва таӀала шеца ийман диллина болуш болу нах ларбеш бу боху, защищать беш бу боху. Ларбеш муха бу уьш? Шайн динца, ийманца. Царна тӀебогӀуш болчу бохамах а, ахь кхайкхош долуш долу неӀалт хуьлийла, сихьр хуьлийла, хьагӀ, гамонаш хуьлийла, массо а долуш долчу вочунах а ларбеш бу боху ийман диллина болуш болу нах. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, кхин хьадисехь билгалдоккху: «دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة». Бусалба стага шен бусалба вашина, йишина букъ тӀехь деш долуш долу доӀа жоп луш ду боху. Оцу тӀе ахь хьо доӀа дечу хенахь, ахь хьайн бусалба вашина дика доьхучу хенахь, оцу шина малико хьуна: «ولك مثل ذلك», хьуна иза дика болх хуьлийла бохуш бен доӀа дийр дац ахь боху. Амма хьо санна волуш волу бусалба вашина, йишина, хьо царна хӀокху инет чу хиъна, миччахь цхьанхьа охьахиъна, хьо царна сардам боьхуш, хьо неӀалт кхайкхош хьо хилахь, сан йиша, сан ваша. Оцу шина малико олу боху: «ولك مثل ذلك». Хьуна иза вон болх хуьлу. ХӀунда аьлча и муъмин стага, и ларбеш бу цара, цара доӀанаш деш ду, цунна уьш ларбеш бу, Дала ларбеш ма бу уьш. Амма ахь хьан аьлла долуш долу дашах ахь жоп лур ду тахана дуьненахь. Амма хӀокху адамийн, вай кхузара юкъарлонаш цӀийнехь ахь нахана хьалха ахь цунах жоп ца лахь, къематдийнахь АллахӀана хьалха ахь жоп лур ду цунах. Цундела ма кхийда вовшийн сий тӀе, ма кхайкхаде неӀалташ, дукха дахарш. Хаза лебе шайн мотт. «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Ша Делах, къематденах шуьйш волу стага дика дош аьлла цо, я Ӏад Ӏела и боху. ТӀаккха хаза дош ала Ӏад Ӏайша, нагахь санна шайн къасто дезаш хӀума делахь, шайн вовшийн сий тӀе кхойдина цхьа хӀума делахь, шайн баккхийчаьрца къастадайта, я дешначу нахе къастадайта, я шаьш охьаховший къастадайта. Къасталуш дацахь, АллахӀе дӀалойша, «حسبنا الله ونعم الوكيل». Кхачаме ву шуна АллахӀ Дела, вайна кхачаме ву шуна. И дерриг Ӏалам шен карахь долуш, массо а хӀума Ӏаламан тӀехь кхачаме волчуьнга дӀалойша. Вочу тӀе кара ца ло аша дӀа. Вочун кара ца ло аша, дикачун кара ло аша. Дела реза хуьлда шуна. Вай къамел чекхдаларехь Лукъман Хьакиме хаьттина хиллера боху. ДегӀа тӀехь уггаре цӀена меже хӀун ю аьлча, мотт бу элира боху. ТӀаккха дегӀа тӀехь уггаре цӀена меже мотт хилча, уггаре боьха меже хӀун ю аьлча, юха мотт бу элира боху. Ахьа цӀена лебахь, цӀена боху, боьха лебахь, боьха боху. Дала Къуръан чу вай чекхъяьнга юха: «الفتنة أشد من القتل». Ахь маттаца деш долуш долу фитна верал чӀогӀа ду хьуна. Дела реза хиларш. Ларло, оьзда хила, хаза хила, Дала сий дарш. АллахӀ Дала матта тӀера доцуш даг чуьра хьал бусалбанаш дойла вайх. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.